Yn dilyn y frwydr ger Fort Defiance, anfonodd Carleton neges yn syth at y Cyrnol Camby yn ei hysbysu o'r hyn a ddigwyddodd ac yn gofyn am ychwaneg o filwyr i atgyfnerthu'r ffort. Nid yn aml y byddai Carleton yn gwylltio, ond roedd o ar fin gwneud hynny pan ddarllenodd y neges a'r gorchmynion a gafodd gan Canby rai dyddiau yn ddiweddarach. Yn ôl Canby, roedd y fyddin yn Fort Defiance yn methu amddiffyn ei hun, heb sôn am amddiffyn setlwyr. Arwydd o arweinyddiaeth ddiffygiol oedd hynny. Oherwydd y rhyfel cartre, roedd hi'n amhosibl anfon rhagor o filwyr i Fort Defiance. Fe ddylai'r catrodau oedd yno'n barod fod wedi bod yn ddigon. Byddid yn edrych yn fanwl ar yr adroddiadau o golledion y ffort i weld a oedd angen disgyblu unrhyw swyddog neu uwch swyddog. Roedd Carleton i ofalu ar unwaith fod posteri a lluniau Geronimo a Cochise yn cael ei dosbarthu ym mhob pentre a thre, yn hysbysu'r trigolion y byddai'r fyddin yn talu swm sylweddol, pe delid neu pe lleddid y naill neu'r llall ohonynt. Y gorchymyn olaf oedd bod Carleton i anfon neges at y Navajos, yn rhoi mis union iddyn nhw i ildio a dod i Fort Defiance. Wedi'r dyddiad hwnnw, roedd hawl gan y milwyr i saethu a lladd unrhyw un nad oedd wedi i fyddhau i'r gorchymyn, a'i drin fel herwr a drwgweithredwr. Roedd Canby'n rhybuddio ymhellach, os nad oedd Carleton yn atebol i wneud y gwaith o symud yr Indiaid a dilyn gorchmynion Washington, y byddai'n penodi rhywun arall yn ei le a fyddai'n gwneud hynny. Roedd Barboncito wedi galw criw ynghyd i'r ogof. Ers tridiau bu pawb yn gweld y mwg yn codi'n ddi'r entrychion draw yn y ceunant, ond rwan, fe gawsant gyfle i wrando unwaith eto ar stori necwar. Maen nhw'n llifo bob coeden, yn dinistrio'r perlliannau. Mi fuon nhw'n dymchwel tipis, y prif wersyll, a'i casglu yn hyd i'w llosgi. Wedyn, fe ddaru nhw ymosod ar y coed. Edrychodd Barboncito ar hael y bore. Doedd ganddi ddim i'w ddweud. Roedd pawb yn fyd. Aeth necwar rhagddo. Mi ddilynais i wagen a 10 o ddynion i fyny i ben draw'r ceunant, hyd at lyn yr hydd a'r rhaeadr y bwrlwm. Fe fuon nhw'n cario sachau o galch, ei rhwygo, a thywallt ei cynnwys i'r afon uwch yr rhaeadr. Roedd yr afon yn newid i lliw, a'r pysgod yn gorwedd yn farw ar yr wyneb. Taflwyd poteli o wenwyn i lyn yr hydd, ac fe fu'r milwyr yn tanio atyn nhw, a'i seithyn deilchion a gadael i'r gwenwyn lifo i'r dyfroedd. Unwaith eto, bu distawrwydd. Barboncito, meddai hael y bore. Fe fydd yn rhaid i'r cotiau glas ddychwelyd y ffordd yma. Fedra nhw ddim mynd yn ei hola i'r ffort heb basio heibio i ni. Beth am drefnu cawodydd o gerig a chreigiau iddyn nhw? Cododd murmur o gefnogaeth iddi gan y gweddill. Nodiodd Barboncito. Mae hael y bore'n iawn, meddai. Fedrwn ni ddim gadael i'r cotiau glas adael y ceunant heb i cosbi. Yn oriau man y bore, gan nad oedd argoel fod y milwyr am basio heibio'r noson honno, roddodd Barboncito orchymyn i'r rhan fwyaf o'r llwyth gysgu tra bu criw bychan yn gwarchod. Y bore wedyn gyda'r wawr, doedd dim arwydd o gwbl fod y cotiau glas am ddychwelyd. Roedd y Navajos yn dal i'w disgwyl. Yna, gwelsant y mwg yn dechrau codi'n gymylau trwchus unwaith eto. Roedd y cotiau glas yn dal i ddinistrio'r perlliannau. Am dridiau a hanner fe fuon nhw wrthi yn llifio, yn bwyellu ac yn llosgi, a chydol yr amser ni fedrau Barboncito a'r Navajos wneud yr un dim ond gwylio ac aros. Roedd Dix yn bles iawn gyda'i waith. Roedd wedi cael gorchymyn i ddinistrio'r perlliannau yng ngheunant dy Cheili,
ac mewn 4 diwrnod, roedd wedi cyflawni hynny, ac wedi gwneud job dda ohoni hefyd. Fel y dynesau a tyfynedfa i'r ceunant, cofiodd am ei bryderon wrth ddod i mewn, a rhoddodd yr un gorchymyn i'w ddynion i ddal ei reifls yn barod ac i wylio am unrhyw symudiad. Roedden nhw wedi cyrraedd hanner ffordd pan ddaeth y sgrech. Ar y dde iddynt, ymhell uwch I pennau, fe ymddangosodd 10 o'r Navajos. I Dix, ymddangosent fel rhes o lafnau ifanc yn taflu seithau a fficellau ac yn tanio ambell reifl atynt. Disgynnodd hanner dwsin o'i ddynion yn syth. Ar amrantiad, gorchmynodd i'w ddynion sefyll a'i cefnau at y wal arall a ffurfio 2 res I seithi'n ddi-baid tuag at yr Indiaid. A dyna pryd yr ymddangosodd y gwragedd a'r plant yn union uwch ben y cotiau glas, harddiwyd creigiau a cherig trymion ar ben y 2 res o filwyr a'i ceffylau. Gwyddai Dix yn syth ei fod wedi arwain ei ddynion I drap, ac nad oedd modd iddo ddianc ond trwy redeg, seiniodd y biwgl, a rhithrodd y trwp am ei ceffylau a dechrau carlamu allan o'r ceunant. Diawliau Dix ei hun a'r Navajos. Dylai fod wedi disgwyl i'r Indiaid ei taro ar y ffordd yn ôl. Pan ymgasglodd y trwp y tu allan i'r fynedfa, roedd 20 o'i ddynion ar goll. Yn ôl yn yr ogofau, roedd galar ymhlith y Navajos hefyd. Roedd bwledi'r cotiau glas wedi profi'n angheuol. Nid fod anelu'r milwyr yn gywir, ond roedd y bwledi wedi tasgu oddi ar waliau'r clogwyn a'r ogofau ac wedi taro'r rhai oedd yn llochesu yno. Roedd y bwledi adlam wedi lladd bron I 100 o'r llwyth. Pan ddychwelodd Herero Grande, Manuelito a'r Navajos I geunant dy Cheili, roedden nhw I gyd ar dan isio adrodd hanes buddigoliaeth y llwythau dros y cotiau glas, ond suddodd ei calonau pan welsant y difrod a wneithpwyd i'w cartrefi, a'r lladd a fu ar ei tylwyth. Yn noson honno, galwodd Herero Grande y Ricos I gyd ynghyd. Erbyn hyn, roedd o'n gwirioneddol amau gwerth yr hyfel oedd rhyngthyn nhw a'r cotiau glas, a'r dynion gwyn yn gyffredinol. Roedd ei bobl yn diodde'n embyd ac yn debygol o ddioddau llawer mwy yn ystod y gaeaf os oedd y cotiau glas yn mynd I gadw I ymosod fel hyn. Roedd yna awyrgylch marwolaeth uwch y tân yn noson honno. Roedd pawb yn fyd, a doedd ar neb awydd siarad na deud dim. Ond fe wyddai Herero fod yn rhaid iddyn nhw siarad. Roedd mygu teimladau mewn distawrwydd, yn creu tensiwn a gwrthdaro. Gwell oedd trin clwyf pan oedd yn ffres, cyn i'r drwg gael amser I dreiddio a setlo. Mae yna un peth y bydd yn rhaid I ni ei benderfynu yn ystod y dyddiau nesa, meddai wrth y lleill. Mae'n rhaid I ni ddechrau casglu bwyd erbyn y gaea I ddechrau. Gallwn ni drafod yn ystod y gaea beth sydd I ddigwydd yn ystod y Gwanwyn a'r Ha nesa. Nes bydd natur wedi ailasu'r ceunant, mae'n debyg y bydd yn rhaid I ni chwilio am diroedd eraill, am un neu efallai 2 gynheuaf. Dyna'n union y mae'r cotiau glas isio I ni wneud, meddai Manuelito. Ein hel ni o geunant dy Cheili I lawr at y ffort I Fegera. Y munud yr awn ni at y ffort, waeth I ni dderbyn, mae bosg Redondo ydi pen draw'r siwrna. Onid ydy hyn well i'n pobl fyw ar y bosg na marw yma? Armicho a ofynodd y cwestiwn. Roedd y tawelwch a nifyr a'i dilynodd yn awgrymu fod mwy nag un yn cytuno ago.